dana meic guayna ta gaymei lou thuan. Neihla zaeng gaymei tuang Good Friday tuang salam akhatni duan gaymei guayna khou kadihmei tuang e. Sei meic guayna guang suina guanglouna bammei Poubauhmei Jisu Khrista ta nzianmei rana the twmei ha alungning khou laalou e. Ravguangc rui sei thuan mi tuang bam khou guang kariuna bammei khou ha, meic guayna lungning katuang bumaengc ruina tiilumclouna, kasuloumei tuang niamh gaymei khwan di kingtowna, tat pat datmei sw kan diu twmei ha atuang ravsuai sw ni e. Sei aniu meic guayna mei tuang bam khou guang dungcna bam bammei lungc khou ha, tingkum 2000 hu thangc Poubauhmei Jisu Khrista ruina Gethsemane pikuan khou kamei ruina kalungning ryanra kamei, kamei ruina kalungning bak kamei, kamei ruina kalungning katuak kamei tuang experience ta aniu tuang maansei balei ruina sa bam tana, ra bam tana khat sana Ravguangc ta tang ngam lak ge. Poubauhmei Jisu kalungning hei ti kam kha kabiu pi zaeng khou ruina, kamei rui tangkhung kai lana, kazauh kandihna tangkhung kai lana, kakhou rui zuk kei kamei tuang talan tei zei kumna luangc pat re twmei ha Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei tei pa tow e. Asei kummei tuang tingmik kamei ruina Gethsemane pikuan khou ryanralouna bam bam kamei khou tha, kata nim lana kati hei peima khou phungc pat lana, salak nimei tuang lat kakuy tei karuh khou phutlouna, kamei rui kakhan pat makmei tei katuang lungning lat tei swlouna, kamei rui sa pat makmei lat tei kalat tei swlouna, Calvary Cross khou kabaanc zay hamh pat lana, kata paeng tinglouna bam bam bi ganv ta, meic guayna rui kata mala sinuina, nang kiu Messiah chang e tw tha, mi tuang cross khou rui kai ho, nang ta kalum puni the. Mi tuang cross rui kai e tw thei nang kiu Khrista e twmei hei aniu la ni the. Thaeng chamna bammei, ganv nei pang khou tei rui sini ganv khat ruina, nang hei Ravguangc Nac Mpouh e tw mak cho, Khrista e tw mak cho, nang rana nang ta kanlou tho kumna, anei ta ni kan tho twmei tuang latkaeng hei, heikumna sana bam khwan e. Meic guayna ruina Jisu cross khou thaengna bammei ti hei, kaniw pi kazit lana, kaniw rui sinuina malana, katuang lulung paliuna thaengna bammei ti hei, zauc lana, chanimei lunglung khou kakhatna bammei khwang ganv, Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi tuang cross khou tei thaengna thaengna, Apu le, kaniw thay ta mak de. Praise the Lord. Kaniw thay la mak de, kaniw tuang khuay paap guay tei kuaklou o. Sei khou guang dungcna bammei aniu meic guayna, Khrista pam tang nuh khang, aniu muang khou ruina Jisu tei kiu kau pat nuh khang, Ravguangc tuang zauzian kiu laa rap nuh khang, aniu khou gaymei tabui tuang nai bo. Nang khou gaymei, akhou gaymei, akhat neina sana sa pat zauc o. Poubauhmei Jisu Khrista rui Ravguangc rui zaucna, nang ta muzian ding e twna sa patlou nuhmei tuang lulung nang pi khou rui nang phay nganv, api khou rui aphay nganv, alungning, achun, adu, kapaeng, kalung kaguay zaucmei kang khou, gaymei akhat Ravguangc tuang zauzian laa tow nuhmei tuang lulung kiu tabui thangc nai bam bo. Kakhan minna kakhan keymei ganv khou ha, aniu tuang panty khou gaymei khat sana khe. Gethsemane pan khou guang kamei tuang experience, Calvary cross khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina cross khou thaeng kamei tuang experience a phak pat lana, Jisu lwn ta aniu matat lana, kamei rui ryanralou kamei ta aniu makumhna, kamuang khou rui pat kamei tuang latkaeng kaguay tei ningtowna, aniu tuang mikdui patmei ramh mak nga, aniu Ravguangc ta thuanc kumei tuang swn akhatni lungning khou tei ruina patmei luangc keymei mikdui tei ramh makna, ramh baihmei ruina Khrista Poubauhmei Ravguangc ta thuanc kulou dat nimei tuang kachaeng khat sana mak ge. Mi tuang pary hei ai aram niw tuang church khou raclou kan the. Sei ni kaluaina ai sa towlou dat ni. Meic gaymei ravchaptatmei pastor tuang mang thangc zaeng nei khat zip bam pi ganv khou, Ravguangc pam khou guang the tu e. Tingkauh gut nimei tuang kasaek tuang raengkat hu khou tei kamei guang dingna bam pi ganv khou, kati hei Ravguangc tanmei tuang, Ravguangc Nac Mpouh rui na kham lana, mi tuang kaidai khou, thanmei kaidai khou nang gut nimei ha, nang khou ramh gaymei akhat, ai rui na nang khou mark tii nuhmei, ai rui nang khang mi tu nuh ding the twna salou nuhmei tuang kalam masaekc sa pat tho. Nang hei mark phay khat hei nang rui na taanv the tuang nai tu ti tho. Mi tuang kachaek kaidai khou hei nang ta duang guang ni the twna samei ganv khou, pastor pu rui na kamang thangc, kamei hei Ravguangc Nac Mpouh hu khou ding lana sa kamei hei, ai hei Ravguangc siamruai swna ministry khou tingkum tamruh hei ryanramei khang a, nang tuang latkaeng gaychamv dinc lana, ai preaching sw lana, counselling sw lana, rav kalum lana, bumaengh khuammei tuang taanv khou ai hei tingkum tamruh taanv guang the. Azuh khou rui na nang akhang mark tii nuh puni cho twmei di kalungning khou ning a, mei hei tu Ravguangc rui nuh ding e twna lagulou nungc puang de twna kamei rui na kakhatna, mi guay mark rik dei ring u taanv puang the twna sa pat pi ganv khou, Ravguangc rui ta tingkum tamruh nang suffer swmei ha, swsui hak ding the. Mi khang hei ai mark panguh tii ni twna samei ganv khou, kalungning khou ngak the. Phay khat kumna tang nuh puni bo. Kaneimei khou nang sa dat zauc tho twna salou tana, ai hei tingkum suina panguh anow ta kung a kadanna ai lungc guang tuang the. Tumei baihbaihmei ganv khatna chana amik ngau phaeng lana ai hei alungning khou simei tuang lungning kakhan pat kam mak ge. Anow na ta zianna, ana nunc na ta zianna ai lungh tuang de twna samei ganv khou, Ravguangc Poubauhmei rui na, nang tingkum suina panguh, nang now ta, nang na tei tikam kha kung kadanna zianna rammei hei, mei meic baihmei gaanvmei rui pang sw sw makmei tuang taanv e. Gay the, mi khang tei mark kathumh tii ni the twna samei ganv khou, kamei angak thau the, kaduan man the. Baihmei ni sa pat dat zauc twmei ganv khou kamei rui sa the, adaeng khou ryanrana lungc guangmei kaguay, adaeng khou lungcsi ryanrana bammei kaguay ta how pi ganv khou hei, namnei tumei nunc khang ai atuang talop khou rui na talei taleina laa pat lana, gaanvsaekc khang nap, gaanvsaekc khang syan, gaanvsaekc khang pheybaanv twna zat lana ministry khou ai lungc guang e twna samei ganv khou hei, sw chui e, nang rui mi khou khaloumei tuang taanv tat pat kamei, taanv pat kamei hei sw chui ding e. Mi khang tei mark kanei tii puni twmei ganv khou, ruh hei kung hak the guang tang khang. Kummei ganv khou tu kamei rui sa the, hei zu taanc kei bam sini, mark ruh tang ngam mak bam e tu ti thu, phay khat ai score sw lana, mi tuang kasaek guangcdic khou gut nimei twmei hei, ataanv paan khou rui tu gut ngam ni tu ramh e, nang zauzian paan khou rui ramh e ti thu twna sa pat pi ganv khou, Ravguangc rui hei ti the. Hei tei the kalam thu, mi tuang kachaek kaidai khou gut nimei thu, nang tuang taanv gaymei paan khou rui ramh e. Mi tuang kachaek kaidai khou gut nimei thu, atuang zauzian ramh mana, ai rui zianloumei ramh mana, ramh baihmei khat sini nang ta lana gut dat ngam nimei tuang chaeng mak khe. Khrista tuang zei paan na khou rui na, mi tuang guangcdic khou tei nangniw gut khang de. Poubauhmei Jisu Khrista tuang zei paan rui ramh mak bam khwan e tu the. Aniu sei hei syang bangc khou lungcna bam ni tuang khwan e. Had it not been for the blood of Christ, we would be living a life of condemnation and curse. Had it not been for the blood of Christ. Meic guayna khou Ravguangc suaihiam tiiloumei sw kandi o. Sei aniu meic guayna zauc cham nimei tuang topic ha, the torn veil barrier removed tw bammei tuang latkaeng hei aniu zauc cham khang e. Mi tuang latkaeng ha aniu zauc cham nimei khou, Matthew 27 tuang 51 khou rui 50 hyloumei tuang latkaeng ti pa zauc khou. Khoutei Jisu khwan ranvna kau palou dat lana, kabumaengc mpatlou kan the. Zauclo, ravkai tuang khamthing phey tei karuh thangc rui kabangc nganvna kanei khang siat kak the, kandih kanuk the, khatni taudai guay bak the. Zauclo, ravkai tuang khamthing phey tei karuh thangc rui kabangc nganvna kanei khang siat kak the. Khamthing phey lam khou, Tapatmei 26 khou hyloumei tuang latkaeng 31 khou naimei tei pa zauc khou. Nrimmei, Haeng rymmei khatni haengmei gaymei linen lang rui dakloumei phey, khamthing phey khang kasiamh nina e. Khoutei kerubim maeng luan chuyna luatlou nina e. Ravguangc tuang nthanmei latkaeng khou, Jihudimei kaguay rui na Egypt kandih khou rui na kaniw rui na Kanan tang khang tapatna bammei tuang ganv khou, Ravguangc rui na phey kai khou mi kumhmei tuang kalummei bam khou tei, mi tuang veil hei thaengc keylou nina re, katuang machu kum nina re twmei ha dincloumei hei hylouna naimei tei pa tow e. Mi tuang Bible bam khou hylouna naimei ta asei hei aniu zauc kariu key dammei kang khou, Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng khou hylouna naina bammei tuang mi kumhmei linen phey lang rui na kasiamhloumei, kung kanmei, kaman kungmei tuang phey ha, Poubauhmei Jisu Khrista theih nungc hei karuh khou rui na kabangc nganvna siat padak dakna siat bak ge twmei ha Bible khou hylouna naimei hei pa tow e. Mi tuang latkaeng pa towmei kang khou, mi tuang ravkai khou loulouna bammei tuang veil ha tabui si cho, mi tuang thaenglouna bammei khamthing phey hei tabui tuang si cho twmei ha zauminna kathai gut pi ganv khou hei angakmei tuang puat akhat swna laatow e. Mi tuang khamthing phey ha aniu khou taw khou thaenglouna bammei khamthing phey kumhmei za ramh mak bam khwan e. Mi tuang khamthing phey hei adih saeng lan cho, adih dai lan cho, adih su lan cho twmei hei zauminna zauc gut pi ganv khou, katuang sumei tuang size ta, kaniw rui piu bammei tuang thiak tei kumna piu bam e, kumna lan e twmei ha Bible khou hylou mak ge. Kum e ki, amu akhat ni swna bammei, historian khat ni swna bammei, Josephus rui saloumei tuang latkaeng thei layna, heikumna zauc keymei kang khou kamei rui na salou e. Mi tuang khamthing phey ha feet 60 saeng key e tu e. Feet 60 hei thaeng key tuang e, feet 30 hei pak e. Feet 60 thaeng key e, feet 30 pak e. Mi tuang khamthing phey hei adih su lan cho tiki baanc pa di su e tu e. Mi tuang khamthing phey hei baanc pa di su e twna. Mi tuang khamthing phey hei baanc pa di su e kumna mi lam thinglouna bammei hei tabui twn cho twmei kang khou hei, mi hei ravkai khou lam thinglouna bam bammei tuang e. Thanmei bam, akhatni thanliangmei bam twmei twn ta kalang kanei khang lam thinglouna bam bam tuang e twmei ha Ravguangc tuang latkaeng tei zaumei kang khou, pamei kang khou how pat e. Mi tuang Josephus rui saloumei tuang latkaeng khou hei, mi tuang khamthing phey ha hei di kam kha dai, hei di kam kha rit tipi zaeng khou rui na, mi tuang khamthing phey lan nimei hei kamei rui na sa kathuan kamuanloumei tuang bam khou ni nuh e ki, karam rit tei amu phey nei rui guang lana, mi tuang khamthing phey tei lan pat mak ge tu thei, lan ngam mak ge twna sa. Amu phey nei rui guang lana ganeimei banzat bandau phey khat phey khat rui ding lana, mi tuang khamthing phey tei lan pat mak ge tu thei, lan pat ngam ni tu ramh mak ge twna. Heikumna lam thinglouna bam bam bi bam e twna. Mi tuang lam thinglouna bam bammei khou hei most holy place and holy place tw bammei kak khou, lou bammei tuang thanmei khatni thanliangmei tw bammei kak khou lamlou bammei bam khou hei, tabui cho twmei kang khou kalung thangc kariak latdanv khuklou e tu e. Mi tuang kariak latdanv khuk khou tei mana ni nai the, Aron tuang biluang ni lou the, kumlana Ravguangc rui tiguangmei tuang kariak latdanv tuang taupak tei ni lou the. Kumna kariak latdanv khuk hei lou lana, mi tuang thanliangmei bam khou tei galou the. Mi tuang thanliangmei bam hei Ravguangc hei ravkai khou bam e tw bam sini, Ravguangc dungc bam pi bam kiu, thanliangmei bam khou tei bam the. Rambaihmei bam hei Ravguangc bam pi bam, ravcha sw bam sini, Ravguangc katuang hym lianna bammei bam hei thanliangmei bam, mi tuang khamthing phey rui na lam thingloumei lungc thang di bam. Mi tuang khamthing phey rui na lam thingloumei lungc khou bam bammei tuang bam khou ta, amu nunc hei guni gunimei gu nuh mak khe. Amu pang khou daic liangmei amu ta rui na tingkum khou gut guayna na gut e tu e. kamei gut pi ganv khou, karana katuang paap sw than khang, kamei hei khaeng the, kumna kandihmei paap sw than khang ni, khaengmei tuang zei tei phungc lana, khoutei gutna katlou e tw e. Amuh baihmei Aron kaikhwang khou rui guangmei kaguay rui na, mi tuang ravkai ma khou khatni ravkai lungc khou taanv nimei guay tei taanv bam the ki, kariak latdanv khuklou bammei, lamlouna bammei tuang khamthing phey lungc tuang thu, tingkum khou daic liangmei amuh tuang kapi tei rui na, gut guayna hei gut tuang e. Gutmei hei paap kuakloumei tuang taanv, tingkum khou taanv guay, taanv guay taanv bammei tuang tingmik nungc tei, mi tuang bam khou tei gut tuang e tw e. Mi tuang Jisu Khrista rui na Calvary Cross khou kabu tut kei rap tw pinei ta, hei di baanv pa di swna bammei, feet 60 saeng keimei, tamru daihmei, amuh peyna rui guang lana mi tuang khamthing phey tei lan patmei, maansei rui na kahi nimei guay rui guangna kahi nuh makmei, kauh liangmei, daic liangmei, Jihudimei tuang amu ri nganvna, howrauna, pingna, pingna, gutna bammei, mei kumhmei tuang khamthing phey tei, Jisu kabu turap twmei tuang khwang ganv, karuh thangc rui na siat padak dakna siat kei the, siat kak the, lan palou the twmei ha, Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng e. Mi tuang lam keilouna bammei tuang khamthing phey ti hei siat kaklou kamei tuang Jisu theic keimei nungc tuang miracle sei tabui dinc tuang cho twmei ha, zauminna zauc keimei kang khou, Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng khou hylouna naimei hei aniu rui pamei kang khou how pat re. Mi kiu thu, hei zaeng rui chana thiu, aniu nthan liangmei bam khou gut khang, Jisu zei paan rui khamnam tuang nai dat mak khe. Mi guay amu daic liangmeipu rui na tingkum khatna khou gut guayna na bammei, baihmei amu guay rui gut nuh makmei, Aron kaikhwang rui guangmei bam puni, Moses tuang kikta nunc bam puni, sa e baih baihmei amu nunc tuang kikta bam puni, mi tuang bam khou gut nuh makmei tiki, amu tuang kapi rui na kamei gut ni, gut nimei bam khou ganv khou ni gut nuh ma, tingkum khou gut guayna na gut bammei tuang bam, Ravguangc bampui bam e twna sa bammei tuang bam, thanliangmei bam twna sa bammei twn hei, meic guayna sei thu karun nuh the twna, Poubauhmei Jisu tuang bumaengh kairap twmei ganv khou, mi tuang khamthing phey tei lan palou tuang e. Aniu khang full access sa Ravguangc rui na tii the. Sei hei aniu meic guayna kakhanh zauc. Mi tuang khamthing phey daenglouna bammei hei tabui ta sa tuang cho? Mi tuang khamthing phey daenglouna bammei ha, sumna mi thanmei bam e twna daengloumei tuang ramh bam khwan e. Ravguangc rui mi kahak hei, nangniw Kanan tang mak khou rui na nangniw mi hei tu lana sin bam nina thi de twna kasiamhloumei tuang, daenglou bammei tuang phey rui dinhmei hei tabui cho tu thei, paap ta dinhmei tuang bam khwan e. Thang rui siang, thang rui na suaihiam, thang rui phuammei, thang rui na thanmei, thang rui na paap khatni theihmei, thang rui na ringhmei khatni ravchaptatmei. Mi kanei kak hei Ravguangc khatni maansei alam dat nuh mak khe, anei kak khou thingmei, khammei nai the twmei hei, lianmei tuang khamthing phey bam bam khwan e twna. Mi tuang tingmik nungc hei, Poubauhmei Jisu Khrista, kamei rui na theicloumei, kazei zuk keyloumei, kapumc bak paloumei, kabu tutloumei nunc rui na, nungc ta rui na, mi tuang khamthing phey hei lan paloumei tuang e. Kadadak aniu tuang lungning khou mpeyna chiuna, aniu muang khou rui na, Jisu zanc hei aniu sa ne. Mpeyna chiuna, mi tuang latkaeng ta zauc lana, aniu kaguay hei Bible, Ravguangc tuang latkaeng twna aniu hei sa e. Poubauhmei Jisu Khrista rui cross khou theicloumei ti ha, charynmei tuang zauzian khatni khaloumei tuang taanv ding e twmei ha, thuakloumei taanv ding e twmei aniu chiuna sa e. Tiki aniu rui zaucminna zauc guang pi kan khou, kakhanh minna kakhanh keymei kan khou hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, aniu ti hei Ravguangc kamei bammei bam, thanliangmei bam khou gut nuh khang talou kamei hei, daek ta tuang khat sa maeng a, kamei rui na mi lang khat thu tiilou lana, kalang khat saek thu ai ganlou du ni hei twmei phaan khang, katuang naimei kapumpui tei phungc pat lana, aniu guay ta thuaklou khang, kanlou khang, gulou khang, cross khou taanc pat kamei tuang e. Mi tuang taanv ti ha, aniu kadadak chiuna la tuang. Aniu muang khou rui Jisu twna san patmei ha, chiu hak tuang. Tiki kakhanh min key tu tha. Mi tuang latkaeng aniu tuang muang khou rui patna bammei, zauzian twmei tuang latkaeng patna bammei, Khrista tuang zei twmei tuang latkaeng aniu tuang muang khou ruina sa nuna, sa bammei kaguay, amuh guay rui nganvna khou hei gut khang pinga pinga tingkum khou gut liang guayna na gutna bammei, kapaap sw than rey lana, meic nunc guay tuang paap ta ni sw than dat lana gutna bammei, Jisu zanc san pat khang, Yahweh tw bammei Ravguangc kau pat khang, kaniw muang khou rui sa pat khang, pingna bam bammei, Ravguangc rui mi aniu khou chiuna na sa nuh khang tiiloumei hei, sarinmei Ravguangc tuang taanv dai de. Khrista rui Calvary Cross khou theiclou mak tuang khwan e tui tha, aniu tuang muang khou rui sa e Jisu zanc sana bammei, san tow lak ni tuang e. Ravguangc rui aniu ta kanganv maengna zianlou tuang e, aniu ta khalou tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu tuang paap khang guangna Calvary Cross khou theiclou the twmei hei aniu muang khou rui sana bammei latkaeng e. Tiki kakhan minna Galatiamei 3 tuang 13 khou zauc keymei kang khou kumna salou e. Thing khou thaengcloupuimei tei syang phungpuimei e, Ravguangc tuang latkaeng khou. Thing khou thaengcloupuimei tei syang phungmei mei e twna samei kumcna, Khrista rui aniu syang phungclouna, riakdanv tuang syang khou rui kamei rui aniu ta thuak palou the. Khrista rui aniu syang phungclouna, Ravguangc tuang thanmei latkaeng khou cross khou Poubauhmei Ravguangc ruina aniu ta, aniu tuang paap thuaklou khang, aniu ta paap khou rui thuaklou khang, aniu tuang paap kuaklou khang Calvary Cross khou guangna theiclou the twna sa bammei tuang latkaeng hei kakhan minna kakhan keymei kang khou, ai ruina meic dowlouna laalou kamei tuang paap ta, ai rui kaihoulouna akhou guang punimei Ravguangc tuang syang ta, ai ruina meic lu lungcmaloupui zaeng rui akhou guang punimei tuang Ravguangc tuang dandi ta, ai ruina latmei, gay makmei, tanamei, phuammei, kazat azuh tuang paap talou twna Ravguangc khou rui guang punimei tuang syang kaguay tei Poubauhmei Jisu Khrista rui cross khou thaeng bam nungc ta, kamei rui taanv tu kumna, kamei ruina salou tu kumna, kamei rui laalou tu kumna, mi tuang syang guay tei phungc lana Calvary Cross nungc Good Friday tuang tingmik nungc tei kazei luangc keylouna theiclou tuang e. Nang le ai ruina phungc kanimei tuang paap kaguay ta, nang le ai ruina kamh kamh mana taanc bammei tuang khuay paap kaguay ta, ai ruina gaanv sw bammei ganv khou taloumei, ai ruina now naina bammei ganv khou taloumei, ai rui mi lana taloumei, ai ruina kambeina office khou, church khou, akai khou, tabui khou, ai rui Ravguangc hu khou laaloumei tuang, khuayloumei tuang paap kaguay tei Poubauhmei Ravguangc rui sei thu mi paap kaguay tei ai phungc kani di the, ai rui talou tu riat di the twna Calvary Cross khou tei kamei theiclou tu e. Khrista rui aniu syang phungclouna, aniu tuang paap kaguay tei Calvary Cross khou kamei phungc lana, mei nungc tei kamei thaeng lana theicloumei tuang e. Ravguangc ruina mi nungc kahak tei, mi tuang syang guay tei, mi tuang paap kaguay tei, mi tuang dandi kaguay tei karuh khou syang guay pi ganv khou, siau keyloumei ganv khou, Poubauhmei Jisu ruina cross khou kau pat kamei hei, Aravguangc, Aravguangc, nang tabui swna ata ganvruhlou tu cho? Kakhan zauc o sei aniu meic guayna. Mi tuang Good Friday ha, theikum ni kumna tat key di cho, theirey kum ni kumna tat key di cho twna kakhan bam nuh e ki. Meic kumhmei tuang Good Friday tuang tingmik hei aniu tuang panty tuang saengluan sw than pat dana, Ravguangc biak thangc diangna tuanna nana guang khang sarinmei Ravguangc rui aniu khou tiiloumei tuang privilege reymei ha. Mi kumhmei tuang khang ganv hei lani laatow ngam mak nga tat kamei mpeyna nai. Ravguangc ta thuanmei lu sua lana apaap kuaklou khang kamei rui keyna theiclou tuang themei sa lana sa lana, muang khou rui kau lana kau lana lungning khou rui min sw ngam makmei maansei mpeyna guangna tat kamei tuang the. Sei khou guang dungcna bammei aniu meic guayna paap taanv mak ge twna sa ngam nimei thow naina cho. Ai ruina baanc zay thow rey kan de. Paap taanvmei Ravguangc hu khou biu mak ding e twna kakhatna bammei guay baanc zay thow zauc tu the. Pastor rui rey kan de. Mi kumhmei tuang Poubauhmei Jisu rui na mbaanv khou tatna bammei ganv khou, meic gaanv kasutna lungcmaanna bammei pu khat ta nim the tu e. Jihudimei tuang riak khou mipu ta taw siaulouna de ta meic guayna rui na taw siau khang sw bammei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui guang lana ding bammei kaguay ta sa kamei tabui cho? Nangniw pang khou paap khat chan mak ge twmei maansei rui na, taw siau rey kan diu, meipui ti hei twna samei ganv khou hei, mathang mathang mi tuang bam khou tei tat ngam kan the tu e. Jisu khum kei lana kabaanc zung rui tabui tuang hi bam na cho thay mak ge. Kamei hina bammei tei ngang thau dat pwki, meic baihmei khat sa bam mak khe. Jisu le meipui na di di the tu e. Nang ni tat tho, kumna paap taanc dat ri thu de twna kadihlou e. Mi tuang kandih khou paap taanc makmei khat chan mak khe. Aniu meic guayna hei Ravguangc tuang hu khou phey sui ngam the, laanc ngam the. Dula nung taanv, theikum taanv, guang dat nimei ganv ni taanc panimei tuang panty khou aniu bam bam tuang, Ravguangc tuang guangcdic khou gut khang aniu khou rui gaymei tuang khat chana mak khe. Aniu tuang panty lulung kaguay hei, aniu tuang muang khou rui sa patmei latkaeng kaguay hei, Ravguangc hym sw kachan pi lat sin de the. Mi kumhmei tuang khuay paap kaguay khou rui guang nimei tuang syang ta, Calvary Cross khou thaeng bam nungc ta, Poubauhmei Jisu Khrista rui na phungclou tuang e. Mi kumhmei paap guay tei nai pi zaeng khou rui na, nangniw amuh sw bam kan diu ki, thanliangmei bam khou gut nuhmei tw rap tuang. Tiki Jisu Khrista theic kei rap twpui khwang ganv khou ta, sei thu, meic guayna gut thu de. Sei thu meic guayna hei amuh swn di the. Sei thu Poubauhmei Ravguangc ma khou, nang khou confidence naina, akhuay kuaklou o twna sa khang, akai kaikhunc khou suaihiamlou o twna sa khang, apanty khou Ravguangc nang tuang charynmei taanv dai talou o twna sa khang, atuang lungning ta nang rui swmlou o twna sa khang, ata lungning tidailou o twna sa khang, Jisu zanc sa lana, nang ai rui kahawmei tuang chwn lungning tei phungc lana, guang nuh khang Poubauhmei Ravguangc rui na mi nungc kak tei, mi tuang khamthing pey tei, sit kakna laanc palou kamei tuang e. Ravguangc ma khou guang khang full access a Khrista theic keimei nei aniu khang tiilou tuang e. Aniu tuang panty phuammei tanahmei kanganv tangc bam kan diu. Maansei rui zaucloumei kang khou, meic rammei thu gay hak bam tiki, ai thu kumh tana, meic rammei thu paap tuang ri adawmei khou hei, adaw lana khaeng gay si bam tiki, ai thu paap tuang ri khou hei bou dat bou datna bam bammei kumh tana twmei lungning hei pat bam kan diu. Dula nungc, kadauh nungc, aseilou thuan Ravguangc hu khou nang phey suina Ravguangc hu khou nang suai ding e twmei nang lungning thu tu nai bam tuang tiki, meic rui tu thaylou mak tuang. Nang hei tat kamei tingkum khatni tat kamei tuang kaganv khou, nang tuang laaloumei kaguay tei nang kakhan pat pi ganv khou, nang lungning kabiu tuang. Tiki thaylou nimei khat thu Poubauhmei Jisu Khrista rui Calvary Cross khou theiclou pi nungc, khamthing phey sit kakna laanc palou pi nungc ta, kuaklou dat ngam makmei tuang paap khat chan mak khe. Mi tuang kandih khou Khrista tuang zei rui na khiu than ngam makmei, mi tuang kandih khou Khrista tuang zei rui na sam than ngam makmei, aniu tuang panty khou tanahmei kaguay ta sw than ngam makmei paap khat chan mak ge. Praise the Lord. Charynmei Ravguangc de. Aniu rui sei kalumna bammei, Calvary Cross khou kamei rui taloumei tuang taanv dai charynmei tuang de. Laalou pisik Poubauhmei Ravguangc ai laanv ding e twna guang pisik, kuaklou khang khwanna bammei Ravguangc e. Akhou guang o, puatrit tuangmei, ai zaeng tithaklou puni. Nang tuang atuang puatrit phungc lana, nang tuang atuang laaloumei guay tei phungc lana, pastor daeng tat khang ramei, reverend nunc daeng khou tat khang ramei, meic ganv khat khou nang tuang laaloumei tei sadauh ta bam na, meic ganv khat khou ai laaloumei kaguay tei alung lat tei ra pat lana, sa bam tana nang khou zuzumei khat thu nai pung e ki, kuakloumei thu laatow ngam ni tu ramei. Nang tuang laaloumei, atuang laaloumei kaguay tei kuaklou ngammeipu thu Khrista de. Meic baihmei khou ra mak nga Khrista nang khou atuang khuay, atuang paap kaguay tei lam palou the. Nang rui kuaklou o. Kamei na rui kuaklou kan. Kamei na rui kanlou ngam e. Kamei na rui sw thanlou ngam e. Ravguangc hu khou rui duna, nukuan tanna, lungning khou niamh kei tuang maeng a. Ai ni ai de ki, mipu de thu kum tuang. Ai ni ai de ki, mipui de thu kum tuang. Mipui de thu akhang suang phuam di ke, mipu de thu akhang suang tana di ke. Ai ni lat ni ki, lat bammei ni mpeyna nai bammei thu twna kakhanna lungc bam nimei tuang kaganv ramh mak khe. Ravguangc rui na guang tho twna kawna bammei ganv khou, Ravguangc khou aniu tuang panty tiigut lana Poubauhmei, ai kummei ta nang rui kanlou pumei sarin e. Kadadak aniu Apostle Paul rui na hyloumei tuang latkaeng, paapmei pang khou, dailiangmei paapmei kiu ai e twna salou rap tana, aniu tuang lungning khou, Paul hei simei tanahmei khou kaina bammei tuang maansei khat ta Ravguangc rui na piulou tu kumna, aniu tuang lulung khou tei kakhan pat e. Paul hei paapmei de sumh de, ki kandih riak khou zauc guang e ti tu thu, kamei rui salou e, Pharisimei guay tuang Pharisimei kiu ai di the. Taanv gaymei paan khou rui na ringh khang de tu ti thu, athei lay tang ngam nimei mak ge tu tuang e kamei rui. Jihudimei kandih khou hei Ravguangc khang rui twna pumh kat pana thei khang ping mak nga tat pana bammei kiu ai di the. Thanmei panty khou lungc a Ravguangc ma khou guang ding ngam khang karam bammei kiu ai di the. Kummei ki Khrista tuang cross phaybi khou guang ding pi ganv khou ha, arana tuang lulung di how pat e, ai hei paapmei kaguayna tuang kapy sw bam bu e. Apostle Paul rui nganvna mi tuang lat hei sa bam tuang tiki aniu Ravguangc hu khou phay suina kaganv kathuicna phay suina bammei, katuang latkaeng ta zianmei tarimei naina, timei kathuic mi tuang latkaeng palou mak zaucloumei thei bam kei ngam makmei tuang maansei ta aniu sw mak tuang. Aniu Ravguangc ma khou guang lana huayneyna kalumna, aniu pun khum lam kaina Ravguangc tuang zauzian laatow khang sw bammei maansei tei aniu sw mak tuang. Tiki aniu tuang lungning khou hei di kam kadaih riu sw lana, aniu hei Ravguangc tuang zauzian ta kasing tang a, aniu phu kei tang a mak bammei maansei swna bammei sansi e. Khrista kamei rui zianloumei le kazauhna, aniu khang sarinmei tandai talouna, aniu rui phungc kanimei siang tei kamei rui phungclou tuang e. Guang bammei kaguayna, aniu meic guayna, aniu tuang panty lulung tei kakhan dat lana, Poubauhmei Ravguangc, nang tuang cross phaybi khou ai twmei kiu guang e twna, ai ling kiu guang tuang e. Atuang lulung kaguay, atuang khuay guay kuaklou o twmei ha, aniu meic guayna huayneyna, Ravguangc nang ta thuanc ku e, ai kummei ta kanlou pumei hei twmei hei aniu meic guayna kalum khou, aniu mass spoken prayer aniu kalum puni, khwan pana kalum puni. Kumna mi tuang kuakpaeng khou aniu sei hei guang nimei khou hei, Ravguangc pum khatni Ravguangc tuang zei ta madanhmei swna aniu sinthau namei khou, aniu rana aniu panty sw than palana samdan khou, meic guayna khwan pana Ravguangc ta thuanc kuna huayney khou, aniu kalum khou.